Haꞈ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ peuˬ. Daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ. Chi pa taw, a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ August ha pa 6 nyi, shiˉ peuˬ 6 nyi, Laˇ huˍ ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo htawˇ laˬ nyi, paˆ taiˇ awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 5 te leh 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ, heˍ puiˉ ve chaw hui hk'e taˇ te. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui lehˬ shu g'a mawˬ tuˬ bon yehˬ hk'aw maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw ceh lo maˇ k'oˆ, huˉ taˍ leh bon lawˬ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ. Nawˬ bon lawˬ ve teˇ yanˇ, nawˬ bawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh, yehˬ miˉ hoˆ peuˬ htaˇ hehꞈ, baˬ kuiˬ lo chehˇ ve nawˬ ve Awˬ pa geh lawˬ-oꞈ. Baˬ kuiˬ lo mawˬ puiˉ ve nawˬ ve Awˬ pa lehˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui hk'e taˇ te. Yawˇ hui lehˬ, awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˇ htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui tawˇ maˇ maˇ yaw ve pa taw, yawˇ hui bon lawˬ ve hk'e biˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'e taˇ te. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui loˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui maˇ lawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ, nawˬ hui ve Awˬ pa shiˍ taˍ ve yoˬ. Maˇ cawˇ ve bon lawˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hto maˍ laˇ ve, aˉ nyi shawˉ htaˇ ngaˬ hui g'a kaˇ taˉ peuˬ le. Yuˇdaꞈ chaw hui ve bon liˇ shiˉ liˇ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ tanˇ piˇ ve teˇ maˬ leh, bon lawˬ ve teˇ maˬ leh, caˇ tuˬ ce ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ tanˇ ve tanˇ ve luˬ ve awˬ lawn aˉ nyi shawˉ k'o taˉ peuˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve bon lawˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ ve aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve awˬ nu ve kanˉ maˇ cawˬ tehꞈ, Yuˇdaꞈ chaw hui ve bon hoˉ bon naˬ Raˍbiˆ bon maˍ paˍ shaˍ laꞈ oˇ teˇ hpaˍ chi hk'e te maˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ hui bon lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui bon lawˬ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ teh ve pa taw, bon lawˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ, bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ yaꞈ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw hui bon lawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ lawn peu teˇ maˬ bon lawˬ ve htaꞈ awˬ liˇ teh lawˬ ve, awˬ liˇ k'oˆ ve chaw maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ liˇ le. Maˇ te maˇ hpehꞈ, maˇ paˇ maˇ hpehꞈ ve, Shiˉmaˇ tehꞈ k'oˆ ve lehˬ awˬ hk'aw leh, Shiˉmaˇ Eˍsaˍrehˇ tehꞈ k'oˆ ve, bon lawˬ hkawˇ chi nyiˇ hkawˇ chi maˇ keu maˇ hpehꞈ ceˇ. Shiˉmaˇ k'oˆ ve chaw kaˇ ve tehꞈ k'oˆ ve bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve aꞈ, teˇ hkui teˇ hkui g'a k'oˆ ve ceˇ. Chi bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 6 leh 9, bon maˍ liꞈ 11 ka naˉ 13 te leh 21 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn le. Leh hk'aˬ leh, Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 37 leh 41 awˬ hk'aw lo cawˬ ve chi Shiˉmaˇ k'oˆ ve, bon lawˬ k'o chi ve maˇ g'aw maˇ hpehꞈ, chi ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a keu lawˬ ve chi ve htaꞈ g'a k'oˆ ve. Peuˬ k'o, Shiˉmaˇ Eˍsaˍrehˇ k'oˆ ve bon lawˬ hkawˇ 18 hkawˇ k'awꞈ cawˬ sheˍ. 18 hkawˇ oˇ ve htaꞈ kaꞈ bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le nyi ma hk'aw cawˬ ve maˇ k'oˆ, maˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ g'a k'oˆ g'aw ve ceˇ, g'a k'oˆ lawˬ ve ceˇ. Chi hk'e maˇ k'oˆ lawˬ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ ve awˬ liˇ teh ve. Nawˬ hui bon lawˬ k'o, Shiˉmaˇ k'oˆ ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn leh, oˇ bon lawˬ hkawˇ 18 hkawˇ k'o chaw maˇ keu lawˬ leh maˇ hpehꞈ. Nyi ma hk'aw cawˬ kaꞈ maˇ cawˬ kaꞈ, dawˇ kaꞈ maˇ dawˇ kaꞈ, awˬ liˇ teh ve bon lawˬ k'o chi ve htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ g'a k'oˆ ve yoˬ, g'a lawˬ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hk'e awˬ liˇ teh ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh yawˇ bon lawˬ ve k'oˆ k'o, bon lawˬ ve awˬ yanˇ shawˍ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e bon lawˬ hkawˇ te teh taˍ ve htaꞈ g'aw tawˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw leh, bon lawˬ hkawˇ te teh taˍ ve htaꞈ g'aw tawˇ ve. Oˇ ve ceh tiˉ g'aw ve teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ g'aw ve, chi ve ceh tiˉ g'aw ve teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ g'aw ve. Chi hk'e te ve ceˇ yawˇ hui bon lawˬ ve chi. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o yawˇ hui bon lawˬ ve k'o kaꞈ teˇ pawˆ awˬ yanˇ k'awꞈ fuiˍ teh ve. Mvuhˇ shawˉ k'aw naˍ riˍ teˇ pawˆ, 12 naˍ riˍ teˇ pawˆ, shaˍ g'uˇ k'awꞈ nawˉ 3 naˍ riˍ teˇ pawˆ. Mvuhˇ shawˉ k'aw naˍ riˍ gaˬ k'o nawˬ hk'awꞈ chehˇ kaꞈ nawˬ huˉ a kuiˬ lo, yaꞈ k'aw ceh lonˉ gaˬ k'o yaꞈ k'aw ceh lonˉ huˉ a leh bon g'a lawˬ ve. 9 naˍ riˍ, 12 naˍ riˍ, mvuhˇ peuˬ 3 naˍ riˍ nawˬ hk'awꞈ chehˇ a le, nawˬ chehˇ a kuiˬ teˇ kaˬ lo huˉ a leh, yaꞈ sheh awˬ na lo k'oˆ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shu mawˬ tuˬ awˬ pon g'a k'oˆ lawˬ ve, g'a yaw lawˬ ve. Oˇ k'o bon lawˬ ve awˬ ti teˇ hpaˍ k'o kaꞈ teˇ pawˆ awˬ ti k'awꞈ fuiˍ teh ve cawˬ ve law. Synagogue tehꞈ k'oˆ ve bon yehˬ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve aꞈ kehˉ, bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve k'o leuˉ leh bon lawˬ ve hk'e g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, 9 naˍ riˍ gaˬ yoˬ te laˇ k'o leh teˇ pawˆ haˆ k'awꞈ leh bon yehˬ lonˉ k'ai, bon lawˬ ve 12 naˍ riˍ k'o teˇ pawˆ k'ai ve, bon yehˬ lo k'ai ve le. 3 naˍ riˍ k'o teˇ pawˆ k'ai ve, awˬ ti awˬ bon yehˬ lonˉ maˇ heˆ k'o bon lawˬ ve maˇ g'a tehꞈ yawˇ hui oˇ hk'e te, Yuˇdaꞈ chaw hui oˇ hk'e te shawˍ ve pa taw, oˇ hk'e te lawˬ ve ceˇ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, bon lawˬ hkawˇ htaꞈ chi suhˍ suhˍ lawˬ ve, bon lawˬ hkawˇ shaˍ maˇ k'o, bon lawˬ hkawˇ shaˍ zuhˬ k'o, shaˍ G'uiˬsha kaˇ leh G'uiˬsha na yuˬ laˇ ve, a lo chi hpaˇ bon lawˬ caˍ jaˇ ve mehˍ, chi hpaˇ bon lawˬ jaˇ ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve shu taˍ uiˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, bon lawˬ hkawˇ chi suhˍ suhˍ htaꞈ lawˬ ve ceˇ. Peuˬ k'o hkawꞈ maˬ teˇ maˬ k'o, bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'oˆ ve ceˇ. Yaꞈ sheh teˇ htaˇ k'o, naˉ ne bon lawˬ hkawˇ htaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˇ htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'oˆ ve k'oˆ ve, teh ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ g'aw ve, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ hk'aˬ nyiˇ pawˆ kaꞈ chi ceh tiˉ k'oˆ chehˇ ve, chi hk'e te lawˬ ve ceˇ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ k'o, chaw geh chaw yaˇ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon, yaꞈ k'aw ceh lo maˇ k'oˆ le, chaw hk'a biˇ chehˇ kuiˬ lo maˇ k'oˆ le, laꞈ sheh chiˇ taˍ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, sheh bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'aw tawˆ leh bon lawˬ ve, shu chaw yaˇ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon, bon lawˬ hkawˇ te teh taˍ ve, awˬ liˇ teh taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ hk'e te lawˬ leh, chi hk'e te ve htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e taˇ te. Nawˬ bon lawˬ gaˇ k'o, shu maˇ mawˬ tuˬ nawˬ ve yehˬ bawehˇ awˬ hk'aw lo yehˬ miˉ dawˆ hoˆ, shu maˇ mawˬ kuiˬ lo mawˬ ve G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ mawˬ ve, bon lawˬ hkawˇ chi suh chi ma maˇ lawˬ tuˬ maˇ loˍ, nawˬ hui maˇ lawˬ sheˍ kaꞈ nawˬ hui aˬ htoꞈ ma loˍ ve G'uiˬsha shiˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ leh maˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Chi pa taw awˬ hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nawˉ shiˉ peuˬ ve, hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nawˉ awˬ shinˉ teˇ hpaˍ gaˬ k'o, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ k'awꞈ henˇ k'ai tuˬ yoˬ naˉ. K'o yaꞈ shawˉ awˬ hk'aw leh bon lawˬ ve awˬ lawn hkuiˉ peuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Yuˇdaꞈ chaw hui bon chi hk'e te lawˬ ve pa taw, chi hk'e te lawˬ ve awˬ maˇ cawˬ. Chi hk'e te taˇ te lawˬ. Awˬ tehˬ awˬ na bon lawˬ cawˇ ve bon lawˬ hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ cawˇ le. Awˬ tehˬ awˬ na bon lawˬ ve bon lawˬ hkawˇ chi ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ceh tiˉ g'a cawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ htaˇ, bon lawˬ htaˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ceh tiˉ g'a cawˬ ve awˬ kaˍ awˬ nu ngaˬ hui maˇ g'a cawˬ. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ peuˬ g'a teh ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui na leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ ceh tiˉ g'aꞈ te tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui bon lawˬ ve, ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ G'uiˬsha g'aꞈ te laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ ve g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Bon lawˬ ve k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ awˬ ve lawˬ ve maˇ jaˇ. Chi ve piˇ laˇ, oˇ ve piˇ laˇ k'oˆ ve lawˬ ve maˇ jaˇ. K'oˆ tehꞈ tehꞈ k'o, bon lawˬ ve k'oˆ chi G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te ve, G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te ve k'oˆ pa taw, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ g'a na ve, awˬ chawˇ te ve chaw teˇ g'aˇ geh naꞈ uˉ te daꞈ ve ngaˬ hui dawˇ nyi nyi le. Awˬ chawˇ naꞈ uˉ te daꞈ hk'aˬ hk'e te daꞈ ve le. Maˇ heˆ heˆ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, teˇ hkui teˇ hkui kaꞈ heuˆ gaˇ ve tiˉ maˇ lawˬ. K'oˆ gaˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ ve nyi ma teˇ g'aˇ hteˇ nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'e hteˇ k'oˆ daꞈ yaw daꞈ ve. Ca taw G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ oˇ hk'e yoˬ ceˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ Geˍseˍmaˍniˆ hko hk'aw lo bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon lawˬ ve yoˬ. A pa-oˬ, kawˆ chi ngaˬ ponˬ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Ponˬ k'ai k'o ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ a loˍ taˇ hpehꞈ, a nawˬ a loˍ hpehꞈ piˇ. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ lawˬ ve maˇ heˆ, bon lawˬ ve chi G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ lawˬ ve. Chi pa taw nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ceh tiˉ g'a biˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ yoˬ k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ maˇ lawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ nawˬ lawˬ ve htaꞈ shiˍ-aˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ k'oˆ ve. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'oˆ piˇ-a htaˇ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ yaw-a htaˇ g'a ve tehꞈ nawˬ dawˇ chehˇ htaˇ, maˇ heˆ, nawˬ maˇ lawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ-aˬ ve, nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve pa taw maˇ piˇ laˇ ve, awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve pa taw maˇ piˇ laˇ ve, chi pa taw teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ nawˬ maˇ k'oˆ kaꞈ, tawˇ chi teˇ hkawˇ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ nawˬ maˇ yaw kaꞈ G'uiˬsha shiˍ-aˬ tehꞈ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw leh, nawˬ htaꞈ maˇ cawˇ ve, maˇ daꞈ ve, maˇ heˆ heˆ ve, nawˬ htaꞈ awˬ bon maˇ piˇ laˇ. Yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na leh yawˇ ve a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ k'o, nawˬ maˇ lawˬ sheˍ kaꞈ nawˬ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ taˍ ve pa taw, nawˬ bon lawˬ ve hk'e g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ bon lawˬ yaꞈ ve htaꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˇ ve bon lawˬ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon, shu mawˬ kuiˬ awˬ bon lawˬ ve maˇ heˆ leh, shu maˇ mawˬ kuiˬ lo mawˬ puiˉ ve G'uiˬsha, nawˬ maˇ lawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ nawˬ loˍ ve htaꞈ shiˍ taˍ ve haꞈ pehnˇ ve G'uiˬsha geh hteˇ hto piˇ g'a ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh, nawˬ ngaˬ loˍ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ awˬ suhˉ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ piˇ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ htaˇ ngaˬ hui suh taˍ ve hk'e yoˬ. Ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ nawˇ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ k'o kaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Naˆ uiˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la puiˉ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh laˬ leh te luˬ laˇ k'o ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ g'a peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo hkawꞈ nyi ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ peuˬ. Yaꞈ nyi lehˬ shaˉ naˆ kaꞈ hoˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ shaˉ naˆ kanˉ maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ bawˬ liꞈ shaˍ lo kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ, g'a hpfuhˇ g'a caˇ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ k'o, a shu yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw g'a loꞈ e tuˬ sheˍ. G'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, yaꞈ nyi te ve kanˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Shaˉ naˆ kanˉ hoˆ ve htaꞈ pa taw, shaˉ naˆ maˇ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ guiˇ toˇ ve, k'ai toˇ ve, tcuh huˉ toˇ ve, ngaˇ biˇ toˇ ve, shaˍ bawˆ toˇ ve, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi hpehꞈ ve pa taw, shinˉ nyi awˬ pon caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ hk'aw taˆ lawˬ yaꞈ g'a hpfuhˆ ve chaw teˇ hpaˍ k'o kaꞈ, hk'aw taˆ k'o hpaꞈ hpfuhˆ leh, lawˬ yaꞈ k'o g'uiˬ tiˍ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, shawˉ pawˍ teˇ nyi awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui ca hpoˆ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, shinˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ maˍ tuˬ, g'a gu hehnˇ chehˇ ve nawˬ ve kanˉ te paˍ awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ, nyi ma gawˬ lehˬ taˍ leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ leh, maˍ g'a sheˆ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ ve kanˉ te sheˍ hpaˇ kanˉ te sheˍ ma teˇ hpaˍ geh chehˇ laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw venˇbaˆ hpehˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma shoꞈ shaꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma hk'aw ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ ceuˬ biˇ la tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ. Mehˉ k'ai ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve hk'e, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hpehꞈ ve aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuiˬ nyi teˇ hpaˍ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'aw hk'a chehˇ taˍ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ to po chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca ve pa taw a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ ve nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ taˍ ve htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ leh, ngaˬ hui maˇ dawˇ law taˍ htawˇ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh bon naꞈ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍriˆhkoˇ yaˇ k'awꞈ k'oˆ, mehˬ cuˬ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ, yawˇ htaˇ gaˇ paˍ maˇ cawˬ, dawˇ maˇ tawˆ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ nawˬ geh laˇ, yawˇ mehˆ shiˍ mawˬ laˇ. Yeˍriˆhkoˇ yaˇ k'awꞈ k'oˆ, yawˇ htaꞈ dawˇ sha piˇ. Yeˍriˆhkoˇ yaˇ k'awꞈ k'oˆ, nawˬ po chehˇ kuiˬ cawˬ, nawˬ po chehˇ kuiˬ cawˬ, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ oˇ kaꞈ chehˇ, Yeˍsuˆ oˇ kaꞈ chehˇ, nawˬ awˬ veuˬ yawˇ hpfuhˇ, dawˇ haˍ ve yawˇ hkanˍ, nawˬ htaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ. Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ, Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi hui-oˬ, awˬ lawn chi ngaˬ yuˬ laˇ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ, yawˇ nawˬ htaꞈ gaˬ laˇ. Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ, venˇbaˆ htaꞈ te luˬ, Yeˍriˆhkoˇ yaˇ k'awꞈ k'oˆ, naˍ hoˆ ve poˆ piˇ. Yeˍriˆhkoˇ yaˇ k'awꞈ k'oˆ, nawˬ po chehˇ kuiˬ cawˬ, nawˬ po chehˇ kuiˬ cawˬ, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ oˇ kaꞈ chehˇ, Yeˍsuˆ oˇ kaꞈ chehˇ, nawˬ awˬ veuˬ yawˇ hpfuhˇ, dawˇ haˍ ve yawˇ hkanˍ, nawˬ htaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ. Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ, Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ.